Shebok rizaknai thairike hinai shebok rizamani khoroksa tiprasannoku fiaba kapalo kari shebok manani obahaino patimung kasoi pikal lefunga ardi blok bai khobjak daimara amsini takhuk monoranjon deborma bai shebok manai hinai thai rizabani khatung khajake fiaba nukhuni khoroksapano shebok manliya shebok siniliya tabuk kasino sanmung takhuk monoranjon debormani tomungno shebok siriya hinkeba saplai kaimani ababo nornani ngthun Dete supply asung mane bisi besuk romai amta hake soli tongkha. Bisi besuk tabuk naik ca 88 sini. 88. Tabuk nong ni bekhakte nong ni kami ni bekhakte jeta tui man tong thik mote da man tong tabuk su jorate. Boleh manin tu. Manin tong. Man iya gulo nong ni tabuk bokti go tamo. Nong ni tabuk ni satai tamo tabuk. Ani satai tak kicuya ani jaga ni borong utuk lang tangka ani jaga no ani nok orni nok utuk lang tangtung. Age to norok bai se sukti botro khai norok bai asur laikhana hoito ba jaga malik non thaisar le kok sakana apur rok tamor rok kok lam rok tongmani rok ang bai borok apuru kok tongmani borok ana o jaga ni ti ana একটা যে কোনো ব্যবস্থা খাই নাই kai mungkin logo no faika etitiap ni surrender ni ఇంకా borok ana ningdi saka norok nung tongrok khudi bosor kharing bisingno ni ব্যবস্থা নাই etitiap dongno oromati sobora nai anga pu borok no kam khamani bada bori tongka ఇంకా ane apruka bada mane ang uddo khayi do bisa singka batamsa ఇంకా ang apru mane tongka etitiap ni amal ni asur mane nongno jeta sujug subida rajana hanai nang amta haka asur mane o supply tapsus dara mayakho engkai kunu lekhote babe kunu SDM rogo kunu blog rogo dar rajak tong tuni SDM ni aro dika tomongno noni kok nanya ke norok ni bekhakti tamro khainai abo to tam khaide borong khaimara tomongno thingmote kai jai khai nakol jai khai nongni bekhakti tamu wansumung tong ang tapsu jora nasing tong abuni porikolpona abu ulongwan ta ni mung yong monoranjon deborma o amsa ni mung dainmara bobol bising kalai lefunga hambai